Шупашкар хурчкисем иккӗмӗш дивизионри командӑсен хушшинчи Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче иккӗмӗш. Тамбов командипе икӗ вӑйӑ вылянӑ хыҫҫӑн тупӑшӑва Шупашкарта тӑсрӗҫ вӗсем. Баскетбол вӑййине кӑмӑллакансем ҫак пулӑма чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Ҫакна спортзал тулли ҫын пулни ҫирӗплетрӗ те. Маунтинбайк центрӗнче черетлӗ вӑйӑра Шупашкар хурчкисем каллех Тамбов командипе тӗл пулчӗҫ. Малтанхи вӑйӑсенче пӗринче пӗр команда, тепринче тепри ҫӗнтернӗрен хальхинче те пӗр тан пулнине туйрӗҫ вӗсем. Мечӗк пӗрре кӑваккисем патне, тепре шурӑ тум тӑхӑннӑ Шупашкарсен аллине куҫрӗ. Яваплӑ вӑйӑ пулнине шута илсе хӗрӳ тупӑшура никам та парӑнма шутламасть. Тамбовсем Шупашкар хурчкисене сывлӑш ҫавӑрса илме те памаҫҫӗ. Ҫапах та тӑван спортзалта стенасем те пулӑшасса шанаҫҫӗ спортсменсемшӗн пӑшӑрханакансем. Паян эпӗ хамӑрӑн Шупашкар командишӗн пӑшӑрханма килнӗ. Вӗсем ҫӗнтерессе шанатӑп. Икӗ команди те хӑраса выляҫҫӗ темшӗн. Проиграть-тӑвассисем хӑраҫҫӗ. Ман шутпа, Шупашкарсем ҫӗнтереҫҫӗ. Эпӗ паян Шупашкар командишӗн, Чебоксарский ястребышӑн болеть тӑватӑп. Вӗсен характер вӑйлӑ. Вӗсем постоянно, вӗсем вӗҫӗмсӗр до конца бороться тӑваҫҫӗ. Кашни мечӗкшӗн. Ну, хальлӗхе, конечно, Тамбов ҫӗнтерет, но ман шанас килет, что пирӗн хамӑр команда ҫӗнсе илет ку финалта. Пӗрремӗш кунхи тупӑшу 69-63 счетпа вӗҫленчӗ. Шупашкар хурчкисем мӗнпур вӑйран тупӑшӗҫ пулин те ҫӗнтересси пулмарӗ. Пӑлханни витӗм кӳчӗ-тӗр. Иккӗмӗш кунхи тупӑшура Тамбовсем ӑсталӑх ытлараххине ҫирӗплетрӗҫ. Хӑнасем 81-70 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Финалта виҫӗ хут мала тухса Тамбов Суперлигӑн иккӗмӗш тапхӑрӗн чемпионӗ пулса тӑчӗ. Пирӗн командӑн вара кӗмӗл медальсем. Ҫавӑн пекех финалта Суперлигӑн чи ӑста вӑйӑҫисене те палӑртрӗҫ. Чи ӑста ҫӑмӑл форвард ята Руслан Туманов илчӗ Тамбов команди. Ҫак командӑри Андрей Ворон чи ӑста варринче вылякан. Шупашкар хурчки Павел Кольцов вӑйлӑ хӳтӗлевҫӗ пулчӗ. Чи ӑста вылякан ята Никита Гресев илчӗ, вӑл та Тамбовран. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.